Met gwir marteze perak kalz verenn ha kalz tailhad zo amañ. Ar pezh a ren war an douar, ar pezh a ra ganeomp evel ma kar. Ar pezh gouan bremañ ar bed, n'eo na lezenn, n'eo na Doue na den ebet. N'eo na lezenn na gourc'hemenn, ar pezh a c'hoar n'eo ar verenn. Ma oar meur a wreg diegezh, treiñ eo aman e vioù e-leizh. Gant gwin-ardant o tont d'ar gêr deus ar marc'had dit avañcher. Ma lavar goude deus droug-penn, petra zo kaoz met ar Ma grever a-wechoù embann e vez kollet e saout gant Yann. Ma ya da bell evit hor klask hag int er gêr stag ouzh o nask. Pa wel e du pezh a zo gwenn, Petra zo kaoz Ma ya na-doz ar c'hemener, gwelloc'h ne frivit er mezer. Ma stag an tamm kichen an tour, ma vez riboul ha diriboul. O vont o tont war e dorchenn, petra zo kaoz Selaouit ha e klevit hag e klevit kanañ. Ur sonenn koant a nevez komponet ar bloaz-mañ. A zo greg d'ur greg yaouank komañs e ziegezh. Vije bep sul ha bep gouel o Homañ a eo un devezh e lâras d'he matezh Savit er-maez ho kwele Savit er-maez ho kwele met Ne ouien ket Gant furnez hon eus e mestrez Ne ouien ket emezi emañ gwell ar werez Ne ouien ket emezi emañ gwell ar werez Hudu ma ket un devezh da ribotat Les ribotiket udu deoc'h da zen ebet Ken dispar ouzh ho klevit oferenn. Ma vez anezhañ Ken mechant servij obeisant.